Nan dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzing caan ṭha caan sunglawi zong Salm cauk kan cawnmi zong peh kho ṭha ding in caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak pek, a bia kan cawnmi zong peh kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah Pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga like le share zong in na kan tuah ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Sang fung 30 caang 11 in caang 12. Ka ngaihchiatnak cu lunglawmh lamnak ah na ka thlenpiak cang. Ka mithi ngaihnak puan cu na ka lakpiak i lunglawmhnak puan kha na ka pek. Cucaah dai tein ka um lai lo. Nangmah cu kan thangṭhat ko lai. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si. A zungzal in kan thangṭhat lai. A biathiang relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh. Atu cu ka pa nih a hramthawknak ah thla kan campiaknak cang si lai. Pathian sinah thla ka cam lai mu. A thianghlim i kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i zum hmangin na bia i hawikomhnak kan neih ṭhan khawh caah hin kan i lawm tuk. A thiangmi ka Pa lam kan hruai. Na bia thei i i nunpi kho ding zongin nangmah nih kan bawm hram ko. Sunparnak tu nangmah ta si zungzal seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka Pa nangmah nih a ṭha rem na ti ning in caan na kan lakpiak colh ko. Tuzing ah hin a thar in kan van i tong ṭhan i lawmawk ngai a si. Nizan zing kha Abor lei nih khan mei an rak ngei lo ve ngelchel i Mizoram zong hi mei lo caan hna a um kho ve ko le kan pe kho lo i tuzing hi kan van pe kan phone line hna hi zeidah a lawh lai kan thei lo. Atu hi ka aw nan thei kho maw ṭha tein? Ka pa kan theih ko. Aw, ka aw ṭha tein nan theih khawh ahcun van pe usih law. Tuzing ah hin Salm timi fung 30nak kan phak zing a si. Kan chim voi hra kha philh hlah u law Salm timi cu hla tinak kha a si i kan Baibal uk 60 le uk ruk lakah a laifang i ai tenmi hi hla fungzal 50 ai rak tenh. Cucaah cun hi hlan ah hi a tam bik in a satu cu David a si i atu i fung 30nak zong hi Study Bible ka tuahmi ah khan ka van rel hmanh lai a cung te kha David in pekchanh a si lio ah thangṭhatnak hla ti si. David nih hin Pathian thluachuah a hmuhmi lakah taksa i ai dornak ding a inn zong kha ai tel i cu a inn cu Pathian sinah pekchanhnak an neih lio ah hi thangṭhatnak hla hi David nih a sakmi a si ti kha hngal u sih law. Hi Salm an rak ṭial lio le David nih hla rak sak lio ah hin recording timi a rak um lo i rak um sehlaw a sakmi bak kha van ngai kho sih law zeitluk in dah a ṭhat chinchin hnga ti. Recording an rak ngei ti lo i cucaah cun kannih nih cun sa loin a bia tu kha a cawn in kan cawn khawh i kan caah a ṭha lehlam ti kha thei hna u sih law hla hi an sakmi kan ngaih tikah hin an sak an hlabia kha va dothlat len le va cawn len a um bal theng lo. Asinain Baibal ah cun David nih a rak sakmi hla kha atu cu a thar in kan van dothlat i kan van cawn khawhmi hi a sunglawi ngaingaimi si ti thei hna u sih law. Dal 30nak kha Study Bible ka tuah ning tein ka van rel lai i. tanglei hrilhfiahnak cu Abor nih pakhat hnu pakhat a kan relpiak te lai. Fung 30nak khi a thlacamnak le a si ruangah David nih Pathian a thangṭhatnak hla a si ti kha kan hmuh i David nih a herhmi Pathian sinah hal in thla a cam i mah cucu Pathian nih a leh tikah a thlacamnak a lettu Pathian a thangṭhatnak hla cu mah hi a si. Cucaah cun a tanglei hrilhfiahnak tete kha Abur nih van kan relpiak sehlaw. Kum 30 caang thum thlan chungin na chuah, voi tam nawn thih khawhnak hmun in khamh a sinak langhternak a si. Sie thlan timi cu kan thih tikah thlan chungah kan kal cio te ko lai mu. Thlan nih a sawh duhmi cu thihnak kha si. David kha thi khawhnak hmun, thlan chung i phak khawhnak hmun ah voi tampi a rak lut cang nain cuka chungin a khamhtu cu a Pathian a si kha a hngalh tikah hi lawmhnak hla a rak saknak kha a si ti hi van hngal u sih law a tanglei te kha van ngai ṭhan rih hmanh u sih. Fung 30 caang 11 na thanh, thinhunnak kha duhpiaknak ah, ṭahnak kha lawmhnak ah, zunngaihnak kha laamnak ah a thlengtu cu a mi le thlacamnak a lettu Jehovah Pathian lawnglawng a si. A ṭha tuk tuzing ah Abur nih a van relmi kha Lai Baibal thiang in a van rel i a ṭha ve ko. Asinain study Bible khan van rel ṭhan sehlaw caang 11 mu kha van rel ta law zeitindah sim? Ka zunngaihnak kha laamnak ah na thlen, ka buri puan kha na ka phoihpiak i lawmhnak puan kha na ka eihter. Aw kha ka zun ngaihnak kha laamnak ah na thlen a ti. David kha zeitik ah zun a rak ngaih kan ti a si ahcun Uriah nupi mu a rak ipi i thi kha lio ah khan David kha zeitluk in dah a zawt lio ah ngaihchiat ti ahcun a buri puan bak kha a sorry a siangpahrang puan kha aa thlak i buri puan a in vawlei ah a bok. A salle nih ahohmanh an chim ngam lo. Zei zeicahtiah cun a fapa a zawmi kha a thi sual lai tiah Phang tuk i cuticun rawl ul in a fapa caah thla a cam. Asinain Pathian bia bangin a fapa cu a thi ṭhiamṭhiam. Cucaah cun David nih cun a fapa zun cu ai bak ko lai ti. Kha a zun ngaihnak kha a hnuah Pathian nih zeitindah a thlen ti ahcun hi ka zun ngaihnak kha laamnak ah na thlen a ti cu. Ruat hmanh u law, Hihi David nih a taktak in a tonmi kha si i cuticun a nupi nih cun fa a pawi ṭhan i Solomon timi kha a rak chuak. Anih khan lamnak ah a zun ngaihnak kha lamnak ah a thlen ṭhan timi kha a umtuning cu a si ti kan theih a herh i ka buri puan kha na ka phoihpiak i a ti. I kha a fapa zun a ngaih a zawt lio khan buri puan bak a ai cu a siangpahrang thuam vialte kha a chiah i buri puan kha a ai. Cucu ngaihchiat langhternak kha a si i sihmanhsehlaw a buri puan zong kha Pathian nih a phoihpiak i lawmhnak puan kha na ka aiter a timi hna hi David nun van hngalh fian ahcun mu hi Salm fung 30 hi zeitluk dah sunlawi le kannih ca zongah Pathian hi a caancaan ahcun harnak kan ton zong a sian, ngaihchiatnak kan ton zong a sian, thinphan thlalaunak kan ton zong a sian ko. Zeicah cuka chungin amah kan i bochan khawh nakhnga a kan cawnpiak tawn. Cu horkuang kan van tan dih i tlang kan phak ṭhan ahcun kan ngaihchiatnak hi lawmhnak ah Pathian nih a thlen khawh. Kan zun ngaihnak hi lamnak zongah Pathian nih a thlen khawh. Ti zong hi nihin ah hi Baibal a cawngtu nih fel le fiang tein kan theih cu a herh ngaingaimi a si. Lawmh awk ngai si atu ah fung 30 le fung khatnak kan kal colh ko lai i fung 30 le fung khatnak khi Jehovah cu ralchanhtu chungin kan i thuhnak lungpi le kan himnak a si timi hla a si. Kha hla cu caang khat nu caang khat ai dang tawn cu mu. Kha ka philh hlah usih law bianabia atu ah Lai Khrihfa hla cauk i kan hmuhmi hna cu khi hla fung khat ah khin caang khat nu caang khat hi aa dan deuhnak a um lengmang bantukin hi Salm zongah hin fung 30nak le fung 31nak tlawmpal te aa dannak kan hmuhmi kha atu ka van rel bantukin fung 31nak hi Jehovah cu ralchanhtu chungin kan i thuhnak lungpi le kan himnak a si timi hla a si. Amah David caah a si khun ṭhan. Sihmanhsehlaw cuka chungin a himnak lungpi a ralhruang cu Jehovah Pathian a sinak kha hika kan hmuh i a tanglei hrilhfiahnak tete Abur nih a kan relpiak lai. Fung 31 caang ah na kut ah ka thlarau kan chanh. Pathian kut chungah nunnak chanh hi zumhnak tlangkawmhnak a si. Hihi vailam cungah Jesuh le zumtu Steven nih an rak tuahmi a si. Luka dal 23 caang 46, Lamkaltu dal 7 caang 59. Aw, hihi aa sunglawi ngaingaimi bia pakhat a si i zeicahtiah cun vailam cungah Jesuh nih bia pasarih a chim i mah cucu a cauk zong ka ṭial. Atu hi ka sin a um ko. Vailam cung i Jesuh chimmi bia pasarih fianternak timi kha ka ṭial i cuka ahcun pasarih Nunnak a liam hlan ah khan a hmanung bik a chimmi cu ka pa na kut ah ka thlarau ka rak chanh timi kha a si i mah hihi Salm 31 caang nganak ah hin a rak um. Cucu David nih khan Pathian kut ah a thlarau a rak chiahnak kha David hrinthlak a simi vailam ah a chim lai dingmi hmuhsaknak kha a rak si ti kha kan hmuh ai. Mah hihi amah Jesuh lawng nih si loin Christian martar hmaisa bik an timi Stephen zong nih khan a rak tuahmi si. Cucu lamkaltu dal sarih caang 59nak kha zaangfahnak tein Abor van kan zohpiak ta law van kan relpiak ta hmanh. Lamkaltu dal sarih caang 59nak kha. Steven nih Bawipa Jesuh ka thlarau hi rak cohlang ko tiah Pathian auh lioah lung in an cheh. Aw, Steven nih khan Bawipa Jesuh ka thlarau hi rak cohlang ko ka a thlarau kha a khamhtu Jesuh sinah a chanh ve. Jesuh zong nih vailamtah cungah a thlarau cu a Pa Pathian sinah a chanh. Cu bantukin zumtu hi nihin ah kan thi lai ah hin kan thlarau hi aho sinah dah kan chanh lai mu? Mah khakha a biapi ngaingaimi a si ti kha tuzing ah thei hna u sih law a tanglei hrilhfiahnak ngai ṭhan hna u sih. Fung 31 caang 9 in caang 13. Ralchanhtu ruangah lenglei taksa le chunglei nun ah fak, fak taktak in a temtuarnak kha David nih a langhternak a si. Si minung hi venak philh hlah usih law David zong cu minung a si i kha bantuk ralchanhnak a tonmi ruang i lenglei taksa le chunglei nun ah zeitluk in dah harnak kha rak in ve timi kha caang 9 in 13 kha ka van rel hmanh lai keimah nih. Aw Jehovah ka zaangfah ko, zeitinak chungah ka um. Ka ngaihchiatnak ah ka mitthli a rawk dih. Asi ka thlarau le ka pum tiang in a rawk. Zeitintiah ka nunnak hi ngaihchiatnak in ka hman dih. Kum tampi ka hrum ah ka sualpalnak ruangah ka ṭhawnnak kha a dihter dih. Ka ral hna kamchia tleunak men ka si. A hlei in ka innpa hna caah a si khun. Ka hngalhmi nih an ka ning i leng i a ka hmutu nih an ka zamtak. Mithi bangin philh ka si i a kuaimi leibel bantuk ka si. Zeitintiah mi tampi nih an ceih kha ka theih i ka kip ah ṭihnak a um. Ka nunnak lak tim in an i pum i khua an khang. Kha chim ciami le David nun kha philh hlah usih mu. Saul siangpahrang nih kha bantukin a dum lio a zeitluk harnak le fahnak dah a rak tuar. Rawlṭam tihal zong a tuar lai. Lenglei a taksa in khuasik le nilin zong a rak tuar bak lai. Zeicah inn ah um kho loin ram ah a zaam cu te. Cu luklak ah zeidah rak cang ṭhan tiah cun Saul nak hi a ngan deuhmi ralchanhtu a fapa Absalom sinin a ton ṭhan tikah khan David nun cu lenglei ah kha bantuk tuar awk ṭha loin a rak umnak kong kha hika ah hin amah David nih fel le fiang tein a chimnak si ti kha thei usih law cu bantukin kannih zong hi Leicung kan nun lio ah hin tukforhnak thlichia le tilet a daih lonak hmun ah kan um ti kha hngal si law kan taksa nih hin cun harnak zong a tuar lai, ṭihnak zong a tuar lai, fahnak zong a tuar khawh ve. Khakha kan philh lo kha a biapi ngaingaimi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak kha van rel si law ngai sih. Phung 31 caang 14 in caang 24. Asinain nangmah bochan in ka aunak aw kha na theih i tling tein phu na hlam ti cu David nih a Pathian aa bochan caah a ral vialte a teinak tlangkawmhnak a si. Pathian aa bochanmi caah tei khawh lomi ral a um lo ti cu a hmunmi biatak a si. Oh, kha. Kha tluk in David nih taksa in siseh, thinlung in siseh, a ral hna ruang i a tuahmi a timhtuahnak vialte chungin hika ah ai thawknak te hi asinain tiin bia ai thawk cu mu. Khakha zeidah a si? Hi caang 14nak ah asinain aw Jehovah, kei nih cun nangmah kha kan bochan. Ka Pathian na si, tiah ka ti. Cu ruangah cun David nih kha tluk i minung ral a rak ton lio ah khan a minung hawi ai bochan bal lo. A Pathian ai bochannak kong kha hika ah kan hmu i kha tluk in dohdalnak le ralchanhnak a tong hmanh sehlaw Pathian hlei ai bochan lonak kong kha hika ah kan hmu i cucaah cun hi hrilhfiahnak a tlang kan kawmmi te hi philh lo ah a ṭha ngaingai. Zeidah si tiah cun Pathian aa bochanmi caah tei khawh lomi ral a um lo ti cu a hmunmi biatak a si. David nun zongah a rak hmun. Biakam hlun i Pathian mithiang hna an nun ah mah hi a langmi si. Hebru dal 11 kha a dihlak in rak rel hmanh u, cu kong lawng te cu si lai. Cucaah cun Pathian aa bochantu caah cun tei khawh lomi ral a um lo. Tei khawh lomi tukforhnak zong a um lo. Tukforhnak hi kan ton i Pathian nih a sian bak ti kha Paul nih Korin cakuat ah a ṭial mu. Asinain cu tukforhnak chung i kan luatnak kha Pathian nih lam a kan serpiak tawn a ti. Kan ton cu a siang bak. Asinain tukforhnak nih a kan tei cu Pathian nih a siang hrimhrim lo. Cu ruangah leicung kan nun chung caan tawite ah hin Satan tukforh khawhnak ram ah kan um lio ah Pathian kan i bochan ahcun zei bantuk tukforhnak, zei bantuk ral zong tei khawh lomi a um lo ti hi a hmunmi biatak a si. Sile fung 30 le fung hnihnak kha kan van zoh ta lai i fung 32nak hi sual ngaihthiamnak nih a chuahpimi lunglawmhnak le thluachuahnak hla a si. Kha a hla tete hi a van i dang lengmang kan ti kha. Hla fung khat ah hin caang khat, caang hnih, caang thum ti zong a um i khakha pakhat hnu pakhat ai dang tawn. Cu bantukin mah hi Salm hla kan cawn lio ah hin fungkhat hnu fungkhat hi duhsah tein ai dannak tete ai lawhnak um na ai dannak zong a um. Hi fung 32nak hi sual ngaihthiamnak nih a chuahpimi lunglawmhnak le thluachuahnak hla a si. Kan sualnak ngaihthiam a si ti i hngalh tluk i zumtu nih kan comi thluachuahnak ngan a um lo. Cung cu kan theih a herh ngaingaimi si. A si ahcun a tanglei hrilhfiahnak kha van ngai si law. Fung 32 caang khat mi thluachuak aa lawm taktakmi tinak a si. Si, mah hihi a biafang kal ning hi ṭha tein kan theih. Mi thluachuak timi kha Jesuh nih tlang cung i a cawnpiaknak Matthai dal nga hna kha mu mi thluachuak an si tiah kei cu ka ṭial i Lai Baibal ah cun mi lunglawm an si tiah ṭial cu mu. Mi thluachuak cu an i lawm cu. Cucaah cun ai lawmmi cu mi thluachuak an si fawn cu. Cu ruangah cun hi bia hi hitihin a kal ṭi lengmang ti zong kha fel tein kan theih. Mi thluachuak timi cu aa lawm taktakmi an si ti zong kha kan theih chih a herh ngaingaimi biafang pakhat a si. A tanglei ngai hna usih law. Phung 32 caang nga ka sualnak na sinah ka phuan. Sualnak tuah timi cu Pathian ralchanhnak a si bangin kan ralchanhmi Pathian sinah i phuan kha minung rian a si i ngaihthiam kha Pathian rian a si. Oh, a hmaan tuk, a ṭha tuk mah hi hna hi mu. Hi tu lio ah hin crusade kan tuahnak paoh a kan cawnmi cu Genesis tiah kan rak theihmi hramthawknak dal thum kha kan cawng i cuka kan cawnmi a kan hmuhmi cu vawlei cungah khamhnak a hmu hmaisa bik cu Adam le Evi an si ti he kan cawng tawn. Zeitin dah khamhnak an hmu ti kan hngalh khawh kan ti ahcun Pathian nih Adam kha bia pathum a hal, Evi kha pakhat a hal. Biahaltu nih a halmi kha a hngalh lo caah a si lo. Pathian nih aa tinhmi cu an sualnak kha an thup lai maw, an phuang lai dah? Ka sinah hin an sualnak an thup lai maw, an phuang lai dah ti ka hngahmi si. Cucaah cun Adam nih khan a sualnak a thup lo tein Pathian sinah aa phuang dih, Evi zong aa phuang dih. Cu ruangah cun phungthluk bia dal 28 caang 13nak kha aa bor zaangfahnak tein van zoh ko law duh le Lai Bible thiang zong in silole study Bible zong a poi lo. Lai Bible thiang in rel ko mu. Phungthluk bia dal 28 caang 13nak. A palhnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo, sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai. Oh, a va ṭhat khawh ding kha ti. A palnak a thuptu nih cun khuaawng an tong bak lai lo ti ko. Adam le Evi zong nih khan an palnak kha rak thup hna seh khuaawng an tong bak lai lo. Asinain thup lo tein an Pathian sinah an i phuang. Cucaah Pathian zong nih zeidah a tuahpiak hna? Atu nan relmi ah khan thup lo in a phuangtu cu zaangfahnak a hmuh lai ti. Evi le Adam zong nih an sualnak thup lo in Pathian sinah an hmuh an phuan tikah zaangfahnak an hmuh. An hmuhmi zaangfahnak nih zeidah a tuahpiak hna kan ti ahcun anmah kut tein an i sermi theipi hnah an hnipuan kha Pathian kutchuak bak a simi saphaw angki fual in thlen an si. Ruat hmanh u. Cucaah cun sualnak thup lo i phuan hi minung kan rian a biapi takmi kan ṭuanvo si i kan Pathian zeizong vialte a hngaltu si lai i thup lo i phuan lawlaw kha kan rian si. Kha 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 minung rian a si i cuticun kan rian kan ṭuanvo hi kan lim ahcun Pathian cu si minung rian cu sual phuan a si i ngaihthiam kha Pathian rian a si. Cucaah ngaihthiam sullam taktak zeidah a si ti ahcun theihpiak ti lo, philhpiak tinak kha si. Cucaah kan sualnak rel cawk lo hi theihpiak kan si ti lo i philhpiak kan si timi i hngalh cu thluachuahnak nganpi a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak te van ngai duh si law. Dal 32 caang 8 in caang 11. Hi caang chungah speaker hi David a si i a hmuhtonmi hmangin midang kha a cawnpiak hna i thazaang a pek hna. Oh, a ṭha. Mah khakha hlasatu David cu speaker ah ai cang tiah hrilhfiahnak ah ka ṭial mu. Zeicahtiah cun caang riat in hleikhatnak kha ka van rel ta hmanh lai i ṭha tein rak ngai hmanh u. Na zulh hngami lam kha hmuhsak in kaan cawnpiak lai i ka mit i zoh bu in kan hruai lai. Theihthiamnak a ngei lomi rang le la hrem dingah chak banh a herhmi bangin um hlah. Culo ahcun an in naih kho lai lo. Lungkuainak tampi cu misual ca a si. Asinain Jehovah aa bochanmi cu vel nih a kulh lai. Nang miding Jehovah ah i nuam law i lawm. Lungthin a dingmi vialte hna i nuam in au tuah u kha. Amah nih a nunnak in a tonmi kha midang zong nih tong ve hna sehlaw ti duhpiaknak a ngeihnak kha a van chim caah David cu speaker ah ai cang. Cuticun a minung hawi sinah a nunnak nih a tonmi kha tong ve hna seh ti duhpiaknak he a chimmi a si ti kha hika ah kan cawnmi a si. Kha fung 30 le fung thumnak van kal ta usih law ka rel lai. Fung 30 le fung thumnak hi sersiammi le minung tuanbia ah Jehovah cu cungnung bik a sinak hla a si. Hi hla in phundang tein hla kan hmuh ṭhan lai. Zeibantuk hla dah kan hmuh? Sersiammi le minung tuanbia ah mu vawlei minung kan tuanbia ah ahodah cungnung bik a si tawn timi hi hika ah kan van hmuh i zeitluk in dah a sunlawi ti. Cucaah tanglei hrilhfiahnak kha a bawl le kan rel piak sel ṭha tein ngai tu usih. Phung 33 caang khat in caang kua. Jehovah Pathian cu lei le van le a chungah a ummi thil vialte sertu le fimnak, thiamnak, ṭhatnak le zaangfahnak in a sermi thil a fehter i a kilvengtu a si caah thangṭhat a phutnak kong kha hi caang nih uar ngaiin a chim. A ṭha tuk mah hi a rel zong va rel lengmang u law a ṭha ngaingai te. Ka van rel ta hmanh lai mu. Aw miding hna, Jehovah i lawm u law hla sa u. Zeitintiah midik caah Jehovah thangṭhat cu aa dawhmi a si. Tingtang he Jehovah cu thangṭhat u law hri pahra a ngeimi tingtang aw aa dawhmi kha tum u. A sinah hla thar kha sa u law lunglawmhnak aw he thiam taktak in tum u. Zeicahtiah Jehovah bia cu a dik i a tuahmi kha biatak in an tuah an si. Dinnak le diknak kha a dawt hna i vawlei hi Jehovah ṭhatnak in a khat dih. Jehovah bia in van khi ser an si i van i a ummi vialte zong a kaa i thaw in ser an si. Rilipi ti kha a pum hna i a thukmi ti kha a chiahnak ah a umter hna. Leipumpi nih Jehovah cu ṭih sehlaw vawlei hi a ummi vialte nih amah cu ṭih seh. Zeitintiah bia a chim i a rak um, nawl a pek i fek tein an dir colh. Ruat hmanh u. Mirang nih le le van chimnak ah an hmanmi cu universe an ti. Kan universe pi hi, kan le le van pi hi Pathian nih a ser ti lawng a si lo. A ser hnu ah a fehter. Cu lawng si loin a kilven nen ni tiang hi. Sertu nih hin a sermi hi fehter in kilveng hlah sehlaw mu. Kan caah zeitluk dah ṭih a nun ti kha nihin ah fimthiamnak science ti nih fel tein an hngalh. Vawlei ai mer cuahmah mi hi mer loin chikkhat te i din sehlaw vawlei hi a alh colh lai ti si a pumpi in. Zei ruangah dah nihin ni tiang din lo tein aa mer khawh tiah cun Pathian nih a ser lawng ah ṭuanvo a la lo i a sermi kha a fehter i a kilven colh. Cu ruangah cun mah hihi zumtu nih kan hngalh taktak ahcun Pathian hi thangṭhat loin um khawh hi a si hrimhrim lo ti kha kan nunnak nih a theih hi a biapi taktakmi a si. Kha a si le a tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna usih law. Kum 33 caang hra in caang 22. Hi caang chungah hin a biapi bik in kan hmuhmi cu minung hna tuanbia ah sertu Pathian kutne a langh lengmangnak kong kha a si. Minung hi amah um in a um sawsawhmi le amah cawlcang in a cawlcang sawsawhmi a lo nain chan vialte i minung tuanbia ah hin Pathian kutne hmuh ding a um zungzal. Hi Salm fung 33nak chungmuru cu a si. Aw, a ṭha tuk khah. Mah hi hna hi hrilhfiahnak ka rak tuahmi hna hi ṭha tein biangaitu zong nih mah hi study Bible hi nan nei ahcun mu rak rel tawn hmanh u. Atu ah hin mi cheukhat nih ka sinah an rak chimmi cu study Bible kha ka nei ve ka zoh tikah ka lawm taktak a titu an um. Zeicahtiah a tanglei hrilhfiahnak ka pekmi tete hi Thiang Thlarau nih a ka bawmh ca i ka pekmi si cu mu. A ngaingai te direct in ka let lo cu. A ka bawmtu ahcun kaa zohchunmi an um bak. Asinain a tanglei hrilhfiahnak bia ka ṭialmi hna hi Thiang Thlarau nih lam a ka hruai ning tein ka ṭialmi si. Cheukhat hna nih cun a sermon chimnak ah bawmtu ṭha bik a si ee tiah a rak ka titu zong an um. Cucaah cun hi study Bible hi na ngeih ahcun atu i ta kha rel hmanh. Ka van rel ṭhan ve hmanh lai mu. Hi caang chungah hin a biapi bik in kan hmuhmi cu minung hna tuanbia ah mu sertu Pathian kut neh a lang lengmangnak kong kha a si. He minung kan tuanbia hi zohhmanh u law khuaruahhar in kum thong tampi a kal cang. Hika in Pathian kut neh a lang lengmang. Kan Bible hi Biakam Hlun le Biakam Thar ti a si. Biakam Hlun hi BC thong li ah a dong i kan ti lai cu mu. BC pali ah maw pakhat ah maw a dong tinak si cu. BC cu a tam le na tlawm le a ra. Cucun AD aa thawk ṭhan i khaka ah khan a karlak ah hin kum 400 a um. Biakam hlun le biakam thar karlak ah hin kum 400 a um. Mah cu kum 400 chungah cun zei thil dah vawlei cungah a tlung timi hi atu ah study Bible ka tuahmi ah hin biakam hlun le biakam thar karlak tiah ka chiahmi kha rak zoh hmanh u. Khaka zongah khan minung tuanbia ah Pathian kut neh a lang lengmang ko. Nihin ni tiang zong a lang ko mu. Atu i America ram i an tonmi meikang te hna zong hi Pathian kut neh a langhnak tete kan hmuh ko kha mu. An rak chimmi nai a hmaan ahcun kei zong hi nihin ah kha kong le atu i Los Angeles a kanghnak le Sodom kanghnak cuaithlainak hi nihin ah hin post zong ka timh. Pathian nih rem a ti si ahcun. Mai thil sawsawh zong a si lo. Minung kan tuanbia hin Pathian hi a lang lengmang. Cucu kan hngalh a herh. Minung hi amah um in a um sawsawhmi le amah cawlcang in a cawlcang sawsawhmi a lo nain chan vialte i minung tuanbia ah hin Pathian kutneh hmuh ding a um zungzal ti hi Salm fung 33nak a chung muru taktak si. Cucaah cun ṭha tein rel hi a ṭha lawlaw hi Salm fung 33 na hei mu. Na rel ahcun na hmuh ko lai. Minung kan tuanbia ah hin Pathian kutneh a langh lonak hi a rak um hrim hrim lo timi hi fel tein na theih ko lai. Kha siahcun zeikhom man sehlaw e, fung 34nak te cu tuzing cu van kal ta rih usih law a ṭha lai. Ka van rel lai i fung 34nak hi Pathian aa bochanmi hna nih an comi lunglawmhnak hla a si. Ah, kan rak cawn ciami ṭhiam ṭhiam kha atu zongah a rak lang ṭhan i hi Pathian aa bochanmi hna nih cun an harnak chungin an vansannak chungin Pathian nih a van khamh hna. Cu tikah cun an zei ruang an lung aa lawmh lai lo. Kha kong kha hika ah a van chim ṭhanmi si. A hrilhfiahnak tete kha van ngai hmanh u sih. Kum 34 caang thum hlorhṭi u sih. Solo si loin a bu in thangṭhatṭi ding i sawmnak a si. Yeah, hi ka chim lengmang mi cu si. Laimi hi kan i pumnak kha pumpak solo sak hi a hmang ngaimi kan si. Asinain pum timi sullam kan hngalh lo ca si. Pum timi cu mah te i a ummi cio kha hmunkhat ah kan i pum. Cu kan i pum ahcun zeidah kan tuah? Pathian kan mah lawng te um lio zong ah Pathian cu khat i kan i pum ahcun Pathian bia ngai ṭi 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 ti si pa a um lo. Cucaah cun Laimi pum cu pak cawl pumpak cawlcanghnak in a khat i mah hi hna hi kan palh taktak mi si ti hi kei cu ka chim lengmang ca zong ka ṭial a chim zong ka chim tawn nu cucaah hika ah hlorhṭi usih a timi hi a tang le solo si loin a bu in thangṭhat ṭi ti sawmnak a sining kha kan hngalh a herh. A tanglei hrilhfiahnak te van ngai sih. Kum 34 caang nga an ceu. Anmah ceunak si loin an zohmi Pathian ceunak nih a ceuhmi hna ceunak a si. Ye, mah hi a hmaan bakmi si cu mu. Amah kha an zoh i an ceu. Ningzak mithmai an pu ti lo. Mah hi an ceu an timi khi an zohmi Pathian kha ceunak a si. Pathian nih van le vawlei a sernak zongah khan a nikhatnak ah sermi cu ceunak a si. Johan cakuat na rel ahcun Pathian cu ceunak si, amah ah muihnak um lo tiah a ti ṭhan. Cu ruangah Pathian cu ceunak a si caah an zohmi Pathian nih khan a zohtu kha a ceuhmi hna a si ti hi kan hngalh a herh taktak i ceunak ah thil sining vialte a lang bantukin Pathian he Pathian kan zoh i a ceu mi zeidah Pathian hmai ka si ti a kan hngalhtertu cu ceunak kha si. A tanglei hrilhfiahnak ngai si. Phung 34 caang 6 sifak pa, vawlei thil i sifahnak si loin amah le amah aa khamh khawh lonak kong chimnak a si. Fiang tein hngal u sih. David kha vawlei thil ah a si a fak lo. Miphunpi siangpahrang pei si cu. Siangpahrang tluk ah rum men um hnga maw? Te. Asinain zeiruang dah misifak pa ai ti kan ti ahcun vawlei thil sifahnak kha si bak lo cu. Amah le amah aa khamh khawh lonak kong a ral hna chungin i khamh khawhnak kha a nei lo i cucaah Pathian aa bochan i Pathian cu a ral hruang ah ai cang i a khamtu ah ai cang. Cucaah misifak pa aa timi amah kha a si i taksa thil in a siafak tiah ruah hrimhrim lo ding. Thlarau lei ah tak a ral hna kut in amah le mah ai khamh kho ti lo misifak pa a si. Asinain Pathian nih a khamh. Khakha fel tein kan hmuh a ṭha. Kha van dai si a tang hi. Phung 34 caang 8 tep u. Pathian ṭhatnak hna i theih sawsawh si loin nunnak i teh kha a herhmi a si. A ṭha taktak mah hi a Bible zong hi rel i chingchiah awk ah a tlak vemi pakhat a si. Ka van rel lai. Aw Jehovah ṭhat zia hi tep u law zoh ve hmanh u. Amah aa bochanmi cu mi thluachuak an si. A tanglei a chim thluahmahmi hna kha maw Aw a mithiang hna, Jehovah cu ṭih u, amah a ṭihtu hna chambau in an um bal lo. Chiandeih tumlo hna hmanh hi ei awk ngei loin rawlṭam in an um tawn. Asinain Jehovah a kawltu cu thil ṭha ngei loin an um lai lo. A va ṭhat khawh ning. Cu ruangah Pathian ṭhatnak hi na i thei sawsawh loin kan nunnak bak nih a thlum al ning hi a tep a herh bak hi. Mah cucu kei cu atu lio zongah hmurka zong ka chim i ca zong ka ṭial lengmang mi si. Laimi zumtu tam deuh cu Pathian ṭhatnak, Pathian zaangfahnak le vailamtahnak hi a Fapa Jesuh Khrih hmang a kan khamhnak hna hi kan hna nih a theih ko nain kan nunnak nih a tep lotu tampi kan um. Mah cu a biapi taktakmi si. Savan ram uk nih a hmanmi biafang kan i hlan ahcun pem a ti. Savan ram uk nih cun kan nunnak nih a pemh a herh i Pathian ṭhatnak hi nunnak nih a pemh, nunnak nih a tep, a khamhnak zong kan nunnak nih a tep hau, a zaangfahnak zong a tep a hau, a dawtnak zong kan nunnak nih a tep a hau. Cu kan nunnak nih Pathian ṭhatnak cu a tep a si ahcun mu zeitluk in dah a ṭha timi kha hi Salm fung 34 ah hin kan hun hmuh i chiandeih tum no hna hmanh cu rawlṭam in an um tawn nain Pathian nunnak i a teptu taktak Pathian ah ai dormi hna hi thil ṭha ngei lo in an um bal lo ti hi hika ah kan van hmuhmi hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha hngal hna u sih. A tanglei hrilhfiahnak van ngai ta u sih law. Kum 34 caang hra saram siangpahrang hmanh a rawl a ṭam tawn nain Jehovah ta a simi nih thil ṭha an bau bal lo. Saram siangpahrang ka timi hi nan lung a piang dak maw? Hrilhfiahnak ka tuahmi saram vialte lak an siangpahrang cu hodah a si tiah cun chiandeih kha si cu hi. Chiandeih hi saram siangpahrang si cu mu. Cucaah caang hranak te kha Abur van kan rel piak ta hman zaangfah tein a Bible kha caang hranak. Chiandeih tumno hna hmanh ei awk ngei loin rawlṭam in an um tawn. Asinain Jehovah a kawltu cu thil ṭha ngei loin an um lai lo. Oh, kha kha chiandeih kha ho saram siangpahrang ti cu si cu. Cu zong cu a rawl a ṭam caan a um ee. Sihmanhsehlaw Jehovah a kawltu hna Jehovah ṭhatnak nun i a tep i amah ah aa hngatchantu hna cu thil ṭha ngei lo nan um bal lo tiah a timi hna hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Phung 34 caang 12 in caang 14 David cu a chimmi aa nunpi. Ukhatnak Samuel dal 25 caang 14 in caang 16 bangin Christian zong kan si awk a si. Kuatkhat Peter dal 3 caang 10 in caang 12. A Bible ka van rel ta lai. Ahodah nun ṭha in nun a duh? Ahodah thil ṭha hmu ding in nun sau a duh? Na lei cu sualnak chungah in kilveng law, na hmur kha hlennak bia chim lo ding in kilveng. Sualnak kha kaltak law ṭhatnak kha tuah. Daihnak kha kawl law cucu dawi. Cucaah cun hika in kan hmuhmi cu hrilhfiahnak ah ka ṭialmi ṭha tein zoh hmanh u law David cu a chimmi aa nunpi. Hihi kan Christian nun ah a biapi taktakmi Pathian bia hi kan chim i a chimtu keimah hmanh nih kaa nunpi lo ahcun a ngaitu nih zeitindah an i nunpi khawh lai ti. Cucaah cun kan chimmi Pathian bia hi kan i nunpi maw? David cu aa nunpi bak. Sualnak vialte a hrial. Dinlonak vialte a hrial. Cucaah hrial na duh ve maw tiah hika hin challenge a kan tuah bak mi cu David nih amah nun bak in a ton caah kei zong nih ṭhatlonak vialte ka hrial, dinlonak ka hrial, ṭhatnak kha ka kawl, nan kawl ve lai maw ti bak si ko. Mah hihi kan chim bangin kan tuah i kan i nunpi hi zeitluk in dah a herh timi kha kan hmuhmi si. A tanglei hrilhfiahnak van ngai rih usih law. Fung 34 caang 20 a ruh kiahter a si lo. Hihi Jesuh Khrih kong chimchungnak a si. Johan dal 19 caang 36. Mah hi zong hi Salm cauk le Jesuh Khrih vailamtahnak he an thlaimi kong aa pehtlaihnak phunkhat te a hung si ṭhan i amah Jesuh nih khan thihnak tein a thawh ṭhan hnuah zeidah chim ti ahcun a lamkaltu hna sinah khan Moses cauk le profet cauk le Salm cauk ah keimah kong an chimmi vialte cu a tlin dih awk si a ti kha mu. Cu ruangah cun Salm zong ah hin Jesuh kong hi a rak tel lengmang i hika a ruh kiahter a si lo timi zong hi Jesuh kong ah khan a tling bak ti kha Johan dal hi kua caang 36 ah kan hmuh. Jesuh orhlei le kehlei i misual an thlaimi kha cu an ruh an khiah hna kha mu. Asinain Jesuh sin i an rat tikah a thi cang, khiah a hau lo an ti i a ruh an khiak ti lo. Mah kha kha hika Salm cauk hi Jesuh kong ah a tling tinak kha a si. Thian bia zumh awk a tlak te kha dal 30 le dal li a donghnak te van kan rel piak ta seh law ngai rih usih. Phung 34 caang 20 le caang 2 sual phawt an si lai lo. Biakam hlun ah siseh, biakam thar ah siseh, Jehovah aa bochanmi cu zungzal ca thiamcoter an si caah sual phawt an si ti lai lo. Rom dal 8 caang 33 in 34. A ṭha tukmi bia kan theih lengmang. Zumtu hi thiam a co ti si. Thiam coter timi a sullam taktak cu misual a si komi kha misual lo bak ah ruahpiak khi thiam co si. Cucu khuazei dah kan hmuh ti ahcun Abor zaangfahnak tein Lai Baibal thiang kha van zoh law Rom dal nga Rom dal nga caang 16nak khan van rel law zaangfahnak tein. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lopi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si. Ah, zohhmanh na sual lo ti biakhiahnak si. Cucaah thiamcoter timi cu Pathian nih misual kha a Fapa Jesuh Khrih thawngin thiam na co ai. Na sual lo tiah ti cang i cucu zeitik tiang thiamco dah si zungzal ca thiamconak kha si. Cucaah hika hrilhfiahnak ka tuahmi ṭha tein na zoh a hau. Biakam hlun ah siseh, biakam thar ah siseh, Jehovah aa bochanmi cu zungzal ca thiamcoter an si caah sualphawt an si ti lai lo. Timi kha tuzing ah hin kan i hngalhfian hi a ṭha ngaimi le a sunglawimi a si ti kha hngal hna u sih. Aw, kha a sunglawi tuk tuzing ah hin 34 tiang kan kal khawhmi hi a sunglawi ngaingaimi si. Pathian bia kan theihmi hi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Upa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam lai. Hallelujah thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing zong ah na bia a hawikomhnak a hramthok in a dong ti tiang kan nei kho i nangmah lamhruainak a si kan i lawm tuk. Na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak tlung ko seh. Thaizing lei zongah na bia hawikomhnak kan neih ṭhan khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak tu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha deuh mu.